Tuan basaripado. Ah, lai, Mak. Kumbali bana. Napa, Mak? Iyo, artinyo, taseraklah piriang di tangah rumah, di lingkuang urang nan rapi. Adaik dulu kato basikinah, kudian kato capek. Ka capek mo capek. Balun, Mak. Ka capek namo kini rasonyo sapanjang parmintaan niniak mamak sarato alek nan datang namo kini. Rasonyo lah mabawok bakato bayo bamuah. Mako buleklah iyo ka pambuluah, buleklah kato ka mupakaik, lah sapakaik baliau nan basamo, rasonyo pintak lai babari, kandak lai bapalakuan. Iyo. Tapi sungguahpun baitu, pintak babari, kandak bapalakuan namo kini, rasonyo di pihak nan calon urang sumando namo kini ko, umuanyo baru satahun jaguang masih. Kok darahnyo baru satahun pinang. Yo bana kok singkek tu tantu makanan uleh, kurang ko makanan tukuak. Limbak lapisan daripado itu namo kini, rasonyo di silang nan bapangka, karajo nan pokok namo kini, tantu kok ketek ko tantu diagiah apak namo. Iyo. Kadang ko diagiah mamak gala. Kok keteknyo banamo si Tio. Tio. Iyo. Nak ketek banamo si Tio, kadang diagiah mamak gala Sutan Bagindo. Gala pusako dari niniak mamak. Gala yo mintak diimbaukan di pasa nan rami di labuah nan golok. Iyo. Yo, kalau dapek bali jo pintak, patabuakan ka langik tinggi sampai ka kampuang nan bauntuak. Kok pakirin indak baturuik, pitaruah indak baunyian, ai ko bana sapatah. Apolah sampai yo, Mak? Dibilang sampai. Ah, lai ma Mak kampuang alam? Lai ambo. Tapi dahulu kato basinah, kato capek-capek juo kumbali ka Mak. Ah, rancak capek juo. Ah, bana ka capeknyo, sapanjang rundiang nan pun tangah kan lah, baok pulo kato mupakaik ka dalam niniak jo mamak, sarato pihak silang pangka karajo nan bapokok. Iyo. Lah dapek pulo bulek nan sagolek, picak nan salayang, bulek nan indak basagi, picak nan indak bajunjuang, iyolah bulatan kato niniak jo mamak sarato pihak sapangka nan Mak anta ka ambo. Iyo. Ah, bana ka antanyo kini tu, magak tantangan daripado rundiang nan ambo nan ka tangah, kok kandak lai raso ka buliah, pintak lai raso ka babari. Limbak nan daripado itu, magak tantangan diri si marapulai namonyo. Dek karano baliau ketek umua duo matah, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang, pandangan alun sabalapo. Iyo. Kok tadorong mintak disintak, kok salah mintak disapo, iyo nak dibaok sailia jo samudiak. Salampih nan daripado itu, badeta batiak barendo baragi guntiang pitalah, kok kaciak dibari bapak namo, kok gadang dibari mamak gala, magak tantangan daripado gala si marapulai, kok ketek iyolah banamo Dio, kok gadang dibari mamak gala Sutan Bagindo. Pambatonyo lai sajan lah iyo mintak dimusuahan di labuah, di tampek nan rami di labuah nan golong. Kan baitu bana lalunyo, Mak? Kiro-kiro baitu. Lai ma nyo, Mak? Lai, ambo. Sapanjang rundiang nan Mak nan ka tangah, situlak namo ilalang Inggris naiak baniago, alah bacupak, alah bagantang, alah balukih balimbago. Iyo. Tapi sungguahpun baitu, Mak, dek ambo lai duduak baduo batigo namonyo, jawab pulo patung pakai jambiak bana, iyo mananti Mak nan ka balinyo, Mak. Ah, sampai saripado. Alah, Mak. Panjang bana dari saripado namo tu kini. Paham suci nan tabantang, niaik elok nan taurai, balingka budi baso jo basi, alah di dalam adaik namo. Iyo. Biaso juo tantu nan rajo kato nan pakai. Nan bana kato sayo, dibawo kato nan tu nan pakai, sabab nanti Mak sakiro kami kawan isinyo. Sabananyo, Mak. Dalam adaik nan pakai nan mananti. Alah mananti, Mak. Alhamdulillah. Ah, lai ma Mak kampuang alam? Eh, lai, lai, Mak. Ah, tapi satangah kato tinggi di labuak gadang di amba dan tasampai ka bakeh Mak kampuang alam ko lai ka bana namo itu, Mak? Sampai ka lah. Ah, bana kan antanyo, sapanjang rundiang Mak nan ka tangah kan lah bawo pulo kato mampakai ka kaduo kawan duo tigo sato si alek tangah rumah. Iyo. Pambatonyo lai kain capalek indo manaik barindo, baapi-api bambu ambu sato kuniang pakaian anak sutan-sutan pakaian putiah di patani. Kato talajuang jo mupakaik ambo mambaok jo bicaro kok rancak raso bicaro jan tasampai bakeh Mak. Iyo. Ah, bana kan antanyo kini tu magak tantangan daripado diri si marapulai. Lai ka ditarimo jo tapak tangan kok kurang laweh tapak tangan jo nyiru kami tampuang. Tantangan gala si marapulai lai ka dimusawan di labuah nan golong di tapian mandi. Ikolah bana bakeh Mak. Lah sampai saripado. Alah, Mak. Tapi artinyo sambah manyambah kapado Allah, kito kumbalikan buah bana nan cako sajo di amba gadang junjuang tinggi. Iyo, Mak. Ba samaso nan cako lah taranta lo di ambo buah bana pado saripado, baru pun saripado namo tu kini lah babaok bakato baiyo bajalan mamuah kapado niniak mamak sagalo guru duduak di tangah rumah. Iyo. Mako buleklah iyo ka pambuluah, buleklah kato ka mupakaik, lah sapakaik baliau nan basamo, tantangan diri si marapulai namo tu kini, insya Allah lai ka batarimo jo ati nan suci muko amak janiah. Timbak lampisan daripado itu, tantangan diri gala si marapulai namo tu kini. Bukan ka dindiang di sasak lado, bukan ka dindiang di tangah rumah. Bukan ka jadi urang sumando sajo, ka jadi niniak mamak di tangah rumah. Timbak lampisan daripado itu, namo tu kini tantang dari gala si marapulai lai ka maimbaukan di Di pasa nan rami, di labuah nan golok. Pintak lai babari, kandak lai bapalakun. Kan iko bana, kawan Nasir Bado. Sabananyo, Mak. Pandang bana dari sipado namo ti kini, rasonyo. Lauik tambudi nan tajambo, tapian karang nan baukia, di taluak bungo batangkai, di tanjuang sayang taikek, rantang bana dari sipado. Iyo. Rasonyo pintak lai samo-samo babari, kandak lai samo balaku, ibaraik bajalan lah sampai ka bateh. Kok balayia lah sampai ka pulau, lalak lah elok kito bari barateh sakiro. Ah, dibari baranti, Mak. Ah, iyo.